Deputadu bankada governu no opozisaun iha uma fukun Parlamentu Nasionál husu autoridade seguransa atu halo investigasaun kle'an ba kazu asaltu rezidénsia Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay. Tuir kronolojia ne'ebé Timor Post asesu katak, akontesimentu ne'e akontese iha loron 10 fulan Dezembru ne'e, hale'u tuku 8 kalan, joven sira asaltu rezidénsia Vise-Primeiru-Ministru iha Audian. Iha akontesimentu ne'e, pesoál seguransa ho inisiál MB, ne'ebé mak sai vítima, tanba hetan asaltu husi suspeitu na'in-tolu, no konsege tuku vítima iha parte matan to'o bubu maka'as. Kazu asaltu ne'e halo órgaun parlamentár, liuhusi bankada CNRT, Fretilin no KHUNTO konsidera aktus ne'ebé sidadaun halo ne'e krime no violasaun propriedade, nune'e presiza halo investigasaun kle'an, hodi hatene motivu husi kazu ne'e, atu suspeitu sira responsabiliza ba aktu ne'ebé sira pratika. Buat krime nian di'ak liu ba husu iha polísia sira, husu iha sira ne'ebé maka iha servisu atu haree ba situasaun sira-ne'e. Nu'udar polítiku, ha'u haree katak ne'e aktus krime ne'ebé sidadaun sira halo, kualkér sidadaun ida bainhira komete krime tenke responsabiliza perante lei ne'e. Ne'ebé ne'e, atu prosesu ne'e nusá, tenke husu mak iha sira ne'ebé halo, ne'ebé halo krime ka konstitui krime ka lae, ne'e tenke presiza servisu, natureza servisu polísia nian ba atu ida-ne'e, juntu tribunál justisa, é natureza própria ne'e mak investigasaun. Tuda Vise-Primeiru-Ministru nia uma. Kualkér uma sidadaun ida-ne'e mós ita labele tuda. Ne'e violasaun ema nia propriedade. Ne'e krime. Ne'e loloos karik polísia sira tenke halo atuasaun. Agora ha'u la hatene, Vise-Primeiru-Ministru nia uma ne'e barak. Ema dehan ida iha Audian. Iha kedas sentru de sidade, maka tuda fali ne'e, ba ha'u ne'e, hanesan ha'u hakfodak uitoan. I depois, dehan katak ninia seguransa ne'e ema baku tan fali. Se nia eskolta ida iha ne'ebá, dehan ema baku tan fali. Agora ita tenke haree didi'ak buat ne'e. Ba asalta Vise-Primeiru-Ministru nia uma ka, konflitu ne'e entre sira be baku malu ho be eskolta ne'e. Ida-ne'e ita tenke haree lai. Para depois ita hatene katak asalta duni. Porque às vezes mós ema aproveita. Komu nia polísia depois eskolta ba Vise-Primeiru-Ministru, nia ba halo buat ruma ne'ebé la loos, ema ba para baku malu ho nia. Tau fali ba dehan katak asalta fali Vise-Primeiru-Ministru nia uma. Prontu, mas ne'e hanesan hipóteze ida, kestaun ipotétika ne'ebé ha'u dehan ba ita-boot sira. Dehan husik lai ba, ha'u mós rona ona katak ema sira ba atores sira-ne'e ema kaer tiha ona, husik dezenvolve lai ba investigasaun ne'e mak ita sei haree loloos ne'e iha ne'ebé. Ha'u akompaña katak iha joven balun ne'ebé ba halo asaltu, asaltu, dehan asaltu, maibé ha'u akompaña média sosiál, asaltu ba iha rezidénsia Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru Doutór Francisco Kalbuadi Lay nia uma. Ha'u atu hatete de'it ba maluk timoroan hotu-hotu, espesialmente ba joven sira. Dala barak ha'u ko'alia uma demokrasia ne'e ha'u hatete saida. Favór ida, defende no mantein estabilidade. Oportuna biban ba órgaun ezekutivu, hala'o, hodi hala'o prosesu dezenvolvimentu. Ida mak alin joven sira halo ne'e, ne'e la tuir korredór regras ne'ebé vigora iha ita-nia Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Ne'ebé atu hatete de'it, kazu no problema hotu-hotu ne'ebé iha, ne'e, nia konsekuénsia ne'e sei iha. Konsekuénsia ne'e, sé mak halo, nia sei responsabiliza ninia aktu no atitude ne'ebé nia halo iha terrenu. Tuir informasaun ne'ebé Timor Post rekolla katak, motivu husi kazu ne'e, suspeitu sira nu'udar bairru-na'in ne'ebé la simu vítima husi fatin seluk, ba servisu fali iha bairru refere. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.